معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أثابكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أجركم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. اللهم قو الإسلام والإيمان من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وانصرهم على المعاندين. رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على
على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والصلاة والسلام اغفر لي ولوالدي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله وقد فاز المتقون. Di dalam Al-Quran, kitab suci dan sahabat sejati bagi orang-orang yang setia dengan keimanan, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada siapa saja yang hendak membaca, memahami dan meyakini akan kebenarannya tentang datangnya berita gembira terutusnya Nabi yang mulia, seorang pemimpin yang turut merasakan beban penderitaan umatnya, seorang Rasul yang sangat mendambakan keimanan dan keselamatan umatnya, juga seorang kekasih yang padanya terdapat sifat-sifat terpilih, sifat bil mu'minina raufur rahim, amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Beliau satu-satunya manusia paripurna yang dicipta Allah Subhanahu wa taala, insan kamil, seorang yang memiliki dua derajat kehormatan dalam satu kali penyebutan secara bersamaan. Derajat kehormatan yang terdiri dari nama-nama Allah terbaik, Al-Asma'ul Husna, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Quran surat At-Taubah ayat 128. Baginda Nabi SAW adalah pilihan terbaik, bahkan terbaik di antara semua yang terbaik dari seluruh anak manusia yang telah dilahirkan di dunia. Baginda adalah keturunan terbaik yang pernah ada, As-Sulalatu Tahirah. Beliaulah pribadi agung yang pernah tercipta, lisan terfasih yang pernah bersabda, ucapan terindah yang pernah didengar telinga, imannya paling sempurna, dan datang dari negeri yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan
dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku diutus pada kurun waktu terbaik yang dilalui anak Adam. Kurun demi kurun berlalu hingga pada kurun waktu yang aku berada padanya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Diriwayatkan dari Sayyidina Abbas radhiyallahu taala anhu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah telah mencipta makhluk lalu menjadikan diriku berada pada golongan terbaik dari mereka, dan yang terbaik lagi dari dua golongan mereka. Kemudian Allah memilih setiap kabilah lalu menjadikan diriku pada rumah-rumah terbaik mereka. Maka aku pemilik pribadi yang terbaik dan rumah keluarga yang terbaik dari mereka. Sabdanya pula, Inna Allah astafa Kinanata min walad Ismail, wastafa Quraisyan min Kinanah, wastafa min Quraisyin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Sesungguhnya Allah telah memilih Kinanah dari anak keturunan Ismail, dan memilih Quraisy dari Kinanah, dan memilih Bani Hashim dari Quraisy, dan memilih diriku dari Bani Hashim. Hadis riwayat Imam Muslim. Baginda Nabi SAW memiliki tempat terhormat, baik di bumi maupun di langit. Sekian banyak ayat Al-Quran yang menyatakan betapa agung dan luhur derajat, kedudukan serta martabatnya. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang sangat masyhur didengar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Hai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Quran Surat Al-Ahzab ayat 56. Ayat tersebut memberitahukan tentang kedudukan Nabi SAW di alam arwah, Al-Mala'ul A'la, bahwa beliau dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat, dan sesungguhnya mereka bersolawat kepada baginda Nabi. Kemudian Allah pun memerintahkan alam terendah, al-alamus sufla, agar turun bersolawat dan mengucapkan salam penghormatan kepadanya, manusia dan seluruh makhluk lainnya. Maka dengan demikian menyatulah pujian Allah Subhanahu wa taala dan pujian seluruh penghuni alam tertinggi maupun terendah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh kiranya tidak berlebihan ungkapan yang disampaikan oleh Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha ketika ditanya tentang pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau berkata, kana khuluquhul Quran. Akhlak Nabi adalah Al-Quran. Bahkan Allah telah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar berbudi pekerti yang agung. Bila demikian adanya, jelaslah bahawa baginda Nabi SAW adalah syariat dalam sosok manusia. Siapa yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka harus pula taat kepada Rasulnya. Dan siapa yang telah berbaiat kepada Rasulnya, maka sama halnya ia telah berbaiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah cahaya Allah yang menyinari jiwa orang-orang mukmin sesungguhnya. Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallau anhu wa antum tasma'un. Hai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu paling daripadanya sedang kamu mendengar perintah-perintahnya. Maka pengingkaran terhadap hakikat wujudnya bukanlah sekedar pengingkaran terhadap salah satu rukun iman,
Namun lebih dari itu, pengingkaran tersebut merupakan penolakan keras terhadap hakikat wujud alam semesta yang tercipta dari nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menentang naluri hati nurani, dan itu berarti pula menentang Allah Subhanahu wa taala Sang Maha Pencipta. Rasulullah adalah Al-Qur'an, akhlaknya Al-Qur'an, jiwanya Al-Qur'an, sedangkan Al-Qur'an adalah kitabullah dan kalimatnya yang sempurna. Jika demikian adanya, jelaslah bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia paling sempurna pribadinya, dan beliaulah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang paling berhak dicinta. Beliaulah syarat utama untuk mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku, niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ma'asyiral muslimin, hafizakumullahu jami'an. Siapa yang mengaku benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah Rasulullah, ikutilah ajarannya, ikutilah keteladanannya, dan jadikan beliau sebagai tuntunan hidup yang tunggal. Karena dalam mengikutinya, di sanalah akan ditemui cinta Allah yang sejati. Lalu baginya akan ditetapkan rahmat Allah sebagai balasan untuk orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayatnya, yaitu orang-orang yang mengikuti Rasul, Nabi yang ummi, yang namanya mereka dapati tertulis di dalam Taurat dan Injil, yang ada di sisi mereka, yang menyuruh mereka mengerjakan yang ma'ruf, melarang mereka dari mengerjakan yang mungkar, dan menghalalkan bagi mereka segala yang baik, dan mengharamkan bagi mereka segala yang buruk, dan membuang dari mereka beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang-orang yang beriman kepadanya memuliakannya, menolongnya, dan mengikuti cahaya yang terang yang diturunkan kepadanya, Al-Quran. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Cinta membutuhkan pengorbanan. Maka di manakah rasa berkorban itu? Adakah jiwa-jiwa yang tulus berkorban demi mewujudkan makna cinta yang hakiki? Adakah hati nurani yang terpanggil untuk menjawab pertanyaan ini tanpa mengingkaran, tanpa pengkhianatan yang menyertai? Am lahum adhanu yasma'una biha, am lahum a'yunu yubsiruna biha, am lahum qulubu ya'qiluna biha? Apakah kita memiliki telinga yang dengannya kita bisa mendengar? Apakah kita memiliki mata yang dengannya kita bisa melihat? Apakah kita memiliki hati yang dengannya kita merasa, melihat, mendengar, merasa tentang cinta yang sejati, mengikuti teladan Nabi? Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil allam. والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر حكيم وتقبل مني تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته قدسه، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدة إندونيسيا هذا بلدة آمنة مطمئنة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وأجل وأكبر.